Komiði sæl og verið velkomin í vegabréfið þáttinn þar sem við ferðumst í huganum. Viðmaldi dagsins ekki að verri endanum. Það kona sem hefur gert alls konar í lífinu. Hún hefur meðal annars unnið á samyrkjubúi í Ísrael, búið tíma í New York og farið inn til Kúpu svo fátt eitt sé nefnt. En áðurum við gefum henni orðið þá skulum við kíkja eins á vegabréfið hennar. Sæl Ástís og velkomin í þáttinn. Þú ferðast svo mikið dagana, ég veit eiginlega varla hvar á að byrja. Hvað segirum að við byrjum bara á að tala eins þetta flökkueðli þitt? Já, ætlaði ekki byrja sko, ég fór sem skiptinni með 18 ára til Svíþjóðar og í beinu framhaldi fór ég bara með einum vini mínum hérna á Interrail. Og svo fórum við aftur Interrail sumar eftir þannig að þar alveg svona kviknaði alveg bakterían sko þú veist fyrir alvöru. Og hérna síðan bara eftir mentó að þá skellti ég mér á samyrkjubúi í Ísrael með vinkonu minni. Þannig að og það var svo gaman þar að við þurftum að fara aftur þannig að það endaði í 9 mánaða dvöl í Ísrael. Og síðan ertu búin að þvælast vítt og breytt um heiminn. Hvað þú hefur Já. Komið til hvað einna 30 landa eða ekki? Jú, eitthvað svo leiðis, rúmlega kannski og svo náttúrulega maður svo oft í sömu löndunum. Jú, jú. Þannig að maður eru náttúrulega farið, þú veist, oft í mörg lönd, sko. Mm-hmm. Það er að nóga að taka þegar Já. Kemur af þínum ferðalögum, en ég held við verðum eiginlega bara að byrja á gassalegustu sögunni sem er ferðalag þitt til Afríku árið 1997, þegar ekki? Já, einmitt. Já, og þá sem sagt fór ég til Kenya, Úganda og Tansaníu. Og þetta átti að vera svona skipulega ferð hjá vinnafólki mínu sem var þá að byrja með Afríkuferðir. Og þetta var jómfrúaferðin og þau höfðu sem sagt farið til Afríku með bíl, gamlan Land Rover með kerru sem var, kerran var full af útilegubúnaði og öllu sem hægt var að ímynda sér að maður þyrfti að hafa á svona ferðalagi. Þetta átti að vera svolítið svona röff ferðalag með bakpoka og bara tjöld, sko. Mm-hmm. Nema það þegar við komum til hérna Nairobi að þá var engin bíll því að hann var óvart fastur í tolli í hérna höfninni í Mombasa. Já. Og hann bara losnaði ekki þaðan þrátt fyrir að vini mín reyndu að múta öllum þarna og eins og gengur. En þá voru góðar á dýr og við vorum hérna fjögur þannig að við leigðum okkur bíl. En það er náttúrulega þýtti það að við vorum ekki með neitt útilegu dót. Og enga, þú veist, þetta var með borðum, stólum, allt sem maður gat, hérna. Allt sem maður vantaði útilegu. Já, allt sem maður. Þannig að við stóðum hérna bara með okkar einn bakpoka og legðum þennan bíl og keyptum eitt skurðabretti og eitt hníf og eitthvað svona, eitthvað smáttir í. En þið voru ekkert að breyta ferðaplönu sem sagt, þið ákvað að halda planinu og þetta átti að vera svona ferðaínu? Já, við vorum alltaf komin allaveg til Kenya og eitthvað þurftum að gera, eitthvað þurftum að redda okkur. Þannig að við lögum bara stað og hérna, á fyrsta staðnum tjölduðu við og næsta morgun þá var búið að stela 2 af 4 bakpokum, meðal annars mínum. Þannig að ég var sem sagt... Já, þannig að ég var dálítið allslaus þarna með reynda myndavélina mína og hérna en engar filmur og þetta var náttúrulega tímum filma og þannig að það var svolítið skondið að maður var bara einhvern veginn með, þú veist, fötin sem maður stóð í og það var náttúrulega ekkert þannig að gera en að halda áfram en við ákvaðum að þetta kæra stuldin svo við myndum geta fengið kannski eitthvað tryggingum. Ég var hérna með mörg hundur filmur í bakpokanum til dæmis sem var náttúrulega verðmætar. Og það þýtti það að við þurfum að fara að einhverja löggustöð þarna í hérna einhverjum litlum bæ í Kenya og fórum þangað 2 og þurftum að bíða þar í 6 klukkutíma eða eitthvað álíka. En á meða, sko, það var nú bara svona, þú veist, upplifun út af fyrir sig því að þegar maður kom inn að þá var til dæmis fyrsta sem maður sá var hrúa af skóm. Og ég sagði, hvað er í gangi hérna? Akkur er allir þessi skór hérna í hrúu? Svona uppkvitað það seinna, þarna var bara skór fangana, þeir máttu greinlega ekki verið í skóm. Ah. Síðan vorum við leitarni í gegnum einhvern hérna, smá port og þar bara sátu bara fangarnir og þú veist, það bara var verið að öskra þá og eitthvað svona og svo sumir voru þarna eitthvað að fara afsíðis
að hérna, þú veist, pissa upp í einhvern vegg og þetta var svona allt mjög, mjög framandi og mjög svona frumstætt eða svona, já, þetta, bara, þetta var ekkert svona flottar byggingar, sko. Aðeim. Svo fórum við inn í eitthvað herbyggi, eitthvað skítugur sófi þar og vorum bara látum bíða. Og svo hérna, meðan við vorum að bíða, þá var bara að vera að taka þarna fólk í eitthvað yfirheyrslu og meðal annars kom inn konaninn. Og löggan bara sló hana, þú veist, bara í andlitið. Mm. Og þarna sat maður bara, sko, þú veist, maður gat ekkit gerst. Nei. Þetta var náttúrulega rosalega óþægileg upplifun að, þú veist, horfa á mannesku berja konuna, skilur við. Mm. Og hérna, þú veist, en það var ekkit sem ég gat gerst. Nei, þetta hefur verið all gassaleg byrjun á þessu ævintýri ykkar. Þetta var mjög skrítin byrjun, en, hérna, en áfram... Þegar þessi dagur var búin, það, bara, það var ekkert annað að halda áfram og, hérna, og leiðin lá þá sko upp, til Úganda og þar vorum við búin ákveða að skoða fjallagórillur mm-hmm. og maður þurfti að fara á ákveðu tjaldstæði, skrá sig á lista og svo þurfti maður bara að bíða þangað til að þeir tóku bara einhverja örfáa á dag, Já. Kannski mestalega tíu manns á dag eða eitthvað svo leis. Mm-hmm. Þannig að það var bara að bíða og hérna, þannig að við vorum sem sagt á þessu tjaldstæði hérna í, það heiti Bay Windy og vorum þar í nokkra daga og hérna, höfðum svo sem ekki mikið að gera á tjaldstæðinu, vorum bara að bíða. Þannig að einn daginn okkur leittist eitthvað, þannig að við, sagt, við keyrðum einhverja 10 kílómetra, löppum síðan einhvern svona hálfan kílómetri inn í einhvern sko, eða svona yfir einhverja akra og keyptum þar svín. Sem sagt, lifandi svín sem var svona hérna, með svona svart loðið svín Já. Þetta er kannski ekki góð saga fyrir sko veganista en hérna, en við sem sagt keiptum þetta svína bóndanum og leittum það bara í bandi gegnum hérna upp að bíl og þar sem sagt strákarnir, við vorum sem sagt tvær stelpur, tveir strákar og strákarnir segja Allt íslendingar sem sagt að, Já, mm-hmm. og strákarnir segja, endum bara svínunni á toppin Ég segi nei, við erum ekki að fara að binda lifandi svín á toppin á bílnum og keyra með það 10 kílómetra á hólóttum vegum Þú veist, það er ekki, mm-hmm. það, er ekki veist, það sem er að fara að gerast hérna sko. Þannig að þeir segja, þá þarf þú að sita með svínunni Já, ég skal bara sita með svínunni Þannig að ég og svíni sátum sem sagt, eiginlega í skottinu Og hérna, og þar náttúrulega, sko, já, skeit svínið allt út og ég var eiginlega svona að reyna að hugga svínið hérna í bílnum og hérna, hann, sem sagt, já, það var mjög hrætt. Og, en síðan fórum við sem sagt á tjaldstæðið og þá tóku strákarnir svínið og slátruði. Já. Og hérna, en ég gat ekki alveg horta það, en hérna, þeir, sem sagt, skáruða bara háls og verkuðu það og svo var bara sett einhver stöng og síðan var bara kveikt varðaldur og Svo bara var svíni bara látið hérna eldast, grillast ja. Yfir daginn og hérna og svo héldum við bara veislu kvöldið og buðum öllum hérna sem voru á tjaldstæðinu að borða með okkur. Mm-hmm. Þannig að hérna... Þetta hefur nú verið svolítið frumstætt ferðalag, hefist Já, mér. Já, mjög. Og þetta var, það var náttúrulega mjög eftirminnilegur dagur og svo loksins hérna nokkrum dögum eftir við komum hana þá fengum við að fara að sjá górildnar. Að það var sérst ég og vinkonu mín sem heitir Habba og að því strákarnir höfðu verið búin að sjá áður og þetta er mm. dálítið dýrt þannig að þeir voru ekki að fara. Við fórum tvær og það voru náttúrulega leiðsögumenn með okkur, einhverjir innfættir með prik og svona einhver svona, þú veist. Og það var í rauninni, við löppum sérst inn í frumskóginn í kannski klukkutíma eða eitthvað. Að leita górilum og það var búið að segja við okkur hvað sem þið gerir ekki, þú veist, hlaupa. Þú veist, eða hérna, þið megið ekki vera nær górilunum en kannski það var held í 5 metrar og ekki tala, bara hafa alveg hljótt, þú veist, ég myndi að taka myndir og svona en reyna bara hafa hljótt og hérna og ef að þið lendi, ef einhver górila allar einhvern veginn að ráðast á okkur þá megið þið bara ekki hlaupa. Já. Bara reyna að vera alveg. Kera. Síðan bara förum við þarna og finnum górulu fjölskyldu og það var sem sagt Silvi Bakurinn og hérna síðan var það mamman og mér minnir 2 ungar eða eitthvað svoleiðis og við erum bara hérna að fylgjast með og þetta er náttúrulega bara alveg, þú veist, rosalega spennandi, sko. Ja. Og ég er að taka myndir og hérna,
þú veist, górillurnar eru bara frekar nálægt, þú veist, við erum að tala einhverja 5-10 metra, já, kannski. Og síðan gerist það að Habba vinkona, Hrafnhildur Brynjólfsdóttir, hún stendur aðeins fyrir fram að mig og við, sko, við erum alltaf inn í frumskói, þannig að það er ekkit göngustígar eða svo leiðis. Já, já. Að hún greinilega, eða þú veist, hún stígur kannski held ég á grein eða eitthvað, þannig að það kemur svona eitthvað hljóð. Já. Og svo allt í henni þá bara sjáum við að silfurbakurinn, hann, þetta var bara náttúrulega eins og atri í bíómynd, hvernig hann svona rísa á afturlappirnar og bara byrja bara eitthvað, þú veist, að gera svona og öskra. Já. Og við náttúrulega bara, þú veist, maður fraus í eina sekundu og svo eina sem maður hugsaði var hlaupa. Sem að maður átti ekki að gera. Sem að búa banna. Og þannig að við báðar einhvern veginn snýrum við og ég bara ætlaði einhver að reyna að hlaupa, maður hleypur ekkit mikið annars sko. Og Habba snýr sér við og silfurbakurinn nær og grípur hana bara hérna í sem sagt, ökklan og heldur hann í smá stund. Mm. Og hérna, hérna leiðsvíðmennir okkar voru nú alltaf snöggi til og koma bara öskrandi með prikin sín og hann sleppur. Já. En máli er náttúrulega með, þú veist, hendurnar á górillu silfurbak, þetta er náttúrulega bara svona, þú veist, stórt. Og ég meina, hann getur tekið hausinn af þér með einu handtaki, hvað þá fótinn, sko. Þannig að við slupum með skrekkinn hérna og hérna, og vorum bara algjörlega í taugafalli eftir á, sko. Já. Og hérna, svo man ég, við fórum aftur inn í bílinn, þetta var svona lítil rúta eða svona, vorum bara titrandi og skjálfandi, svo voru, sko, ég segi, Habba, þú veist, gerðist þetta í alvöru, greip górillan í fótina þér. Já, nei, kannski stegi bara í, veist, hún var fann að ímynda sér að þetta hefði ekki gerst. En, hérna, leysumennir voru bara, jú, þetta, þetta gerðist, en þetta gerist eiginlega aldrei að þeir ná að grípa í fólk, sko. Já, þannig að þetta var rosa upplifun, sko. Þetta hefur verið lífsvensla, já, algjörlega. En við ætlum að heyra fleiri ævintýri hennar Ásdísar hér rétt eftir en við ætlum að hleypa smá auðlýsingum að fyrst. Komið þið sæl aftur. Hér hjá mér situr Ásdís Ásgeirsdóttir, ljósmyndari og blaðamaður á Morgunblaðinu og hún hefur verið að segja okkur frá ferðalögum sínum um heiminn. Ásdís, þú varst að segja okkur frá þessu ferðalegi þar sem þið voru að keyra gegnum þrjú Afríkulönd árið 1997 og á þessum tíma var fólk náttúrulega bara að nota útprentu landakort. Já, já, og náttúrulega maður gat ekkit haft samband heim og svoleiðis, en já, það var ekkit hérna, hvað ég segja, hérna, GPS eða neitt svoleiðis. Eða Google gat, Earth, já. Nei, eða Google Maps. Já. En já, það var einmitt, þegar við vorum að keyra hérna í gegnum þjóðgarð í Tanzaníu, þá var náttúrulega heitt þarna og við vorum alla glugga opna og allt í einu þá sem sagt, og maður er náttúrulega keyra eftir landakorti, við vorum aftur í stelpurnar eitthvað, já, hvar við erum og svona. Síðan allt í einu fyllist bíllinn af tsetseflugum og hérna, ég man að strákurinn sem keyrði því, svo annur, hann var ber ofan og þær bara byrjaði að bíta hann á fullu og maður sá bara blóðið, sko. Og hann bara, þú veist, náttúrulega, þetta er ekki þægilegt og þær byrjaði bara að bíta okkur og við náttúrulega rúlum upp öllum rúðum. En þær voru náttúrulega inn í bílnum, þannig að það var ekkit annan að taka landabréfakortið sem við vorum að nota. Það var sem sagt nota til að drepa tsetseflugurnar og slá bara bílstjóran og mann og annað það inni. Þangað til að auðvitað landakortið okkar var náttúrulega orðið mjög útvælt allt í hérna, blóðum flugum og eiginlega bara rifið, sko. Já, það er ekki svo gott að fara eftir því. Nei, þannig að það enda eiginlega þannig, sko. En maður það náttúrulega bara, og stundum það maður bara að bjarga sér, já, það er bara þannig. Það var ekkit annað í bóði, sko. Mm. En þetta ferðalag þarna til Afríku hefur náttúrulega verið mjög skrautlegt, en þú hefur farið á þessar slóðir aftur síðan meir. Já, ég fór tvisar í viðbútt og þær ferðir voru svona, sérstaklega síðasta ferðin sem var 2007, hún var náttúrulega bara 2007 ferð. Það var bara svona lúksus. Lúksusferð, já. Þannig að ég hef prófað að fara í lúksus til Afríku og líka í engan lúksus. Já, einmitt. Þannig að mjög gaman. En þú ert sem sagt ljósmyndari og já, það er svolítið gaman að því að hvernig þú hefur hérna, þú er alltaf með myndavélina á þínum ferðalögum, en svo hefur líka farið í, gaggert í svona ljósmyndaferðir og ljósmyndanámskeið erlendis. Já, einmitt. Ég fór sko 2014 og 15 þá fór ég á námskeið hjá Mary Ellen Mark sem er svona
goði mitt, hérna, ljósmyndari frá New York og hún var alltaf með námskeið árlega. Ég var búin að, mér var búin að langa að fara í 20 ár þegar ég loksins lét verða því. Og fyrsta var í New York og svo hitt var í Mexíkó, í Oaxaca. Og það var náttúrulega rosalegt ævintýri bara líka að Já, bara vera að læra hjá henni og hitta náttúrulega fullt af öðrum ljósmyndurum og það náttúrulega kveikti aðeins í mér þannig að ég fór síðan til hérna Asíu, fór til Tælands og Vietnam og Kambodíu, það var annað ljósmyndunámskeið með öðrum ljósmyndunum reyndar, Merjala Mark lést þarna stuttu eftir ég var á seinna námskeiðinu. Og þannig að ég var mjög þakklátt að hafa drifið mig því að hún náttúrulega átti ekki langt eftir. Mm-hmm. En þannig í Vietnam þá komstu vel í tæri við heimamenn og tókst mjög skemmtilega myndir. Ég fór þarna, ég var hérna flaug til Hanoi og var þar í nokkra daga. Svo tók ég nætulest til, ég held að þetta er Sapa minni mig, já. Og það var sem sagt bær þarna við landamennin við Kína. Og þar rosalega fallegt, bara háfjöll og djúpidalir og hrískanur akrar og þar hérna, legði ég mig bara gæt, stelpu sem að, tvítuga stelpu sem að, hérna, eða rúmlega svona tvítuga. Og hún var bara með mér í tvo daga og sýndi mér þarna allt og ég fekk hana svona til að sýna mér svona lokal fólkið og fá að fara þú veist, inn í hérna, heimili, svona mjög náttúrulega fátækli heimili í þessum dal og hérna, og meðal annars þá var, gengum við fram á það sem var jarðaför. Bara úti, undirberum himni, þú veist, bara líki var bara í líkistu þarna einhver staðar út á víðavangi og svo var bara verið fagna lífi þessara mannesku sem var held í einhver gömul kona sem hafði látist. Og það var bara, hérna, þetta var þriggjata jarðaför og það var bara búið að slátra þarna nauti og svo bara var verið að elda nautið og bara drekka bjór eða eitthvað, ég veit ekki, og hérna, og ég fekk að fara og mynda bara fólkið þarna og það skrýtnasta sem kannski gerðist var að það hljóp allt í henni framhjá mér úlingur að það var nýbúið að slátra þessu nauti og það greinilega einhver hefð að sem ég þekki ekki, en þessi úlingur hljóp framhjá mér með sem sagt alblóðugt nautshöfuð bundið á bakinu á sér og svona blóðið svona lag niður eftir fótleggjunum og þetta svona, og hodnin og svona og þetta svona skokkaði hann bara með þarna dalinn sem að, eins og ég segi, ég veit ekki hvers vegna, en þetta var náttúrulega mjög sérstök sjón. Mjög myndrænt. Já, og ég náði að smella einhver einni mynd held ég af þessu, svo var hann bara farinn og ég gat ekki verið að laupa eftir honum, sko. En þessi stúlka þarna sem var leiðsögumaður minn, hún einmitt, fór einmitt líka með mig sko, heim til sín, bauð mér inn. Þetta er náttúrulega bara svona hús, þú veist, það er ekki, það er kannski ein ljósapera í mesta lagi, þú veist, sem er kveikt á einstakasinnum. Það er ekki þetta inni, þú veist. Hún átti tvo litla sæta stráka sem hún hafði náttúrulega bara eignast sko örugglega 15 og 16 ára og hérna þannig að þetta var mjög sérstakt og mjög hérna gaman að koma svona nálægt heimafólkinu og ekki vera bara í einhverju túrista sjóum og svona. Já, akkurat. Þannig að hérna. Það eru svona öðruvísi. Já, en svo ég náttúrulega stundum farið svona ein bara með myndavélina og ekki endilega á námskeið sko. Já, þú fórst ein til Kúpu til dæmis. Já, fór ein til Kúpu. Það var einhver svona skyndi hugmynd. Ég hérna bara dreymi alinn og tek upp myndalina. Og sem er, það er svolítið stundum svolítið sérstætt að vera einn einhver staðar, þú veist, á hjara veraldar langt í burtu frá öllum sem maður þekkir. Mm-hmm. Það er svona, en það er líka gaman. Það er mjög, og sko ég fer ekki að mynda þegar ég er með öðru fólki. Já. Þú veist, ég get alveg farið í helgaferði með vinkonum mínum en þá er ég ekki að taka myndir. Já. Þú veist, ég get ekki haft annað fólk með mér, sko, ef ég ætla virkilega að taka myndir, sko. Mm-hmm. Það var maður að vera einn. Já, en hvernig er það samt þegar þú einmitt ert svona á ferðalögum ein með myndavélina að nálgast fólk? Er fólk alveg tilbúið að láta taka myndir af sér? Einhver ókunnur ferðamaður mætir á svæðið? Ég, það er náttúrulega mjög misjamt og maður það náttúrulega bara að meta aðstæðnar á hverjum stað. Mm-hmm.
Og ég meina stundum þarf maður náttúrulega bara að spyrja, oftast þarf maður bara að spyrja fólkið. Já. Bara, þú veist, ég meina ég er ekki að taka mikið, ég er ekki að taka myndið með aðdráttalensu. Þannig að ég vil komast mjög nálægt fólki og þá er, þú veist, annarkort, sko, fær maður svona leyfi með, kannski með einhverju svona, heyrðu, er þið sama með því að kannski svona blikka fólk einhvern veginn? Já. Eða, já, eða bara reynilega þarf kannski að spyrja. Já. Og hérna, að það náttúrulega mjög dónalegt að ráðast bara einhvern veginn framan í fólk með myndavél, sko. En talandi um ljósmyndir, nú er það orðið svo ríkt í fólki og sérstaklega hjá ungu kynslóðinni að það þarf alltaf að mynda allt og að það þarf að festa allt á filmu. Mm. Og fólk sem er á ferðalöfum, þetta gengur bara út á það að taka sjálfur að sér hér og þar. Já. Er fólk að fara á misvið ferðalagi kannski með því að hanga bara svona mikið í símanum með það? Já, það er náttúrulega, sko, já, það, ég, þú veist, það er alveg óþarf að taka kannski mynd á, sko, 5 minútna fresti. Mm. með símanum sínum, en auðvitað sem ljósmyndari þá náttúrulega auðvitað kannski tek ég alveg mikið líka síman bara og bara til eiga minningar og hérna, allavega þegar ég ferðast til dæmis með saumaklúbnum þá er alltaf ég sem tek sko selfie af hópnum. Já. En þannig við eigum ansi marga skemmtilegar svona hópselfís hérna saumaklúbunum þannig að en jú, maður verður náttúrulega maður vill auðvitað eiga myndir já, líka. En það er hjálpa manni og rifja upp. Já. En þegar þú einmitt fórst fyrst að ferðast, þá var náttúrulega þessi tækni ekki til staðar, ekki símar og ég meina var ekki fólk að nota ferða að tekka bara þegar þú varst að byrja. Jú, og hérna, þú veist, það voru náttúrulega komin vísakort, ég man ég fekk vísakort eitthvað tvítugt, en þá var náttúrulega bara að vera að strauja þetta svona sko, já, í svona strauvél. Í svona strauvél sem að kallast, já. Sem að við náttúrulega mjög fyndið. Þú veist, ég var einmitt að segja, því ég var nú 2 úlingsstráka, ég var að segja um daginn frá því að ég hefði farið til Egyptalands þarna kringum 20 og ég og vinkonum mín, letum gapp okkur í að kaupa hérna eitthvað ilvatn sem að náttúrulega örugglega kostaði sko 30 skall, sko náttúrulega, en þeir voru með þó að þetta hafi bara verið á einhverjum ofsalega frumstæðum svona stað, þá áttu þeir svona strauvél fyrir vísakort. Þó að það var eiginlega bara nýkomið, sko. Já. Þeir voru með þessa hlutarhreinu. Já, þeir eru með þessa hlutarhreinu. Þeir eru alltaf ekki að hérna, missa af því að þannig að við hérna, letum gapp okkur hann í ilvaskaupinn og það var bara, vísakorti var bara að strauja þar og hérna, það var náttúrulega mjög fyndið, sko. Já. Og við sátum uppi með 30 krona ilvasglas hérna, 20 og áttum engan pening, sko. En var lyktin góð? Nei, ég nota aldrei ilvatn, þannig að sölumaðurinn gat virkilega platta okkur. Já. En ég áreindar frábæra mynd af sölumanninum og mér og vinkonni sem get sýntið kannski. Ég, einmitt. Mm. En örstutt, þegar þú fórst hérna á samyrkjubúi í Ísrael á sínum tíma, þú voru að segja okkur örlítið frá því. Já, það var alltaf rosalegt ævintýri. Já. Það hérna... þú veist, maður var bara þarna að vinna og þú veist, maður vann bara einhverja 6 tíma dag og svo gat maður ferðast og það var fólk úr öllum löndum, þú veist, ungt fólk, sjálfboliðar. Þannig má kannski segja að þetta, við vorum hann rúmlega 20 ára, þetta var, þú veist, mikið jam og mikið gaman og hérna, en svo fekk maður líka að ferðast, við gátum ferðast Ísrael og við gátum ferðast til Egyptalands og svona og hérna. Þú heillaði svolítið af Ísrael, varst nærri flutt til Jerusalem eða ekki? Ég sótti þarna í einhverju myndlistaskóla í Jerusalem en svo komst ég ekki inn þannig að þá bara fór ég annað. Mm-hmm. En hérna. Já, leiðirnar hafa leiði annað. Já. Þú til dæmis bjóstu um tíma í New York? Já, það var sérst gamalt draumur. Ég hef alltaf farið mikið til New York. Og ég hef nú búið í Bandaríkjunum en ég bjó ekki í New York og mér langaði alltaf að búa þar. Þannig að núna, sem sagt, haustið 2018, þá bara pakkaði niður og í ferðatösku og flutti til Harlem í 3 mánuði. Já. Já, þannig að það var bara dásamlegu tími. Þannig að ég var þarna september, oktober, nóvember sem er náttúrulega yndislegi mánuður í New York, svona haustið og hérna, og svo fekk ég náttúrulega allar vinkonur og allar fjölskyldu, það var stríðustraumur af fólki sem koma að heimsóta mig. Já.
En svo var ég líka að, sem sagt, bara að ég var aðeins að vinna smávegis fyrir Moggann, en ég var líka að, hérna, ég fór á leiklistanámskeið, ég fór á teikninámskeið og ég fór á svona leikritaskrif námskeið. Já, svolítið gaman hvernig þú hefur einmitt nýtt ferðalög til þess að læra eitthvað. Já. Þannig að ég var á þessum námskeiðum og svo fór ég bara á rosalega mikið af leikritum og söngleikjum og borðaði rosalega mikið góða mat. Já, bara noti borgarinnar alveg til fulls. Já, og bara... En svona í einni setningu, ég meina, hvað er svona heillandi samt við New York? Já, það er bara einhvern veginn, það er eitthvað andrúmsloft þarna sem er einhvern veginn ekki hægt að lýsa. Það er bara náttúrulega rosalega mikil menning og hérna list sem að ég kann vel að meta og ofsalega mikið að góðu mat. En síðan er bara, mér finnst svo gaman að labba götur New York og einhvern veginn vera svolítið týnd. Já. Og bara upplifa einhvern veginn, engi þekki mann, ég þekki engan, en mér líður alltaf vel í New York. Eftir sem eins og því eitt annað heimili eila? Eða. Kannski segi það ekki alveg, en ég myndi gjarnan vilja fara aftur og búa þar aftur í einhvern tíma. Það væri, ég mun örugglega gera það aftur. Hljóma vel, Ástís. Lengra komust við því, mér er ekki, ég veit að ferðalögin þín er bara efni í sko marga ferðaþætti. En við látum staðar numið hérna, bara takk kærlega fyrir komuna og við ykkur áhorfendur segi ég bara takk kærlega fyrir áhorfið og við sjáumst hress í næsta þætti.